Laithangnai 26 salmario Baijalbari rwngnokni rwngsrwngnairok lahar kasulaimani, phiyaba IS phaiwi kok rima yagulo lahar kasumani rosai naharjakha a salo. Tini srang salobo haino hai Baijalbari rwngnokni rwngsrwngnairok lahar kasulai phikha, kok rimani yagulo kok narakya wngwi. Tinibo haino hai DU kok rima yagulo lahar kasumani rosai naharkha. Borokni sanmung wngkha phrwngnai bokhorokno sewi rohornani tei phrwngnai sejagwi thangnaino haino hai kiphilwi rwngnogo tubunani bagwi sanmung sanlaio. Thik ase, norok kasu sidi, school thangbai sidi, buikha da, nokni commitment khai rinai, MDC phaikha. Abo le sorkarni matter abo ek din, dui din ni wngya, commitment kha, commitment. Porikha bo ek din wngya. Runai, nong riksa patham, master patham. IS ko IS? IS ko IS ko? Sir, bo adino 5 din ni chwng. Chwng to chwrai borok, chwng to tamo haba chwng. He, bo direct chwng guarantee 5 din ni bagwi. Guarantee tamo. Ta thane ha. Lahar kasumani tamni bagwi rosajak kha? Mo borok teisa 5 din sokha, 5 din pore teisa wngya hwnka hwnkhe ja, wngkha tini saka mane, aphuru khe borok tei guarantee romani saka, hwnkhe aphuru chwng jesa pho dorbar phano cholnai sini tei. Tabuk khe norokno sabo kok ri kwlang? Mo hwnkhe DO kok ri kwlang. DO kok ri kwlang bo. Hwnkhe norokno kok simi de ri kwlang na kunu signature rok sungkor rok ri kwlang? Mane signature rok ri kwlang kha. 5 din hinai. Hwnkhe 5 din bisingo jodi maya hwnkhe norok bo bai choba khainai teisa. Mane aphuru khe chwng keboni kok mani maya mane headmaster no aphuru no tikhlai nai. Aphuru jodi tikhlai hwnkhe ba chini wngkha choba cholnai. Hwnkhe nokni sanmung kai, aroni nokni administration no simi da rohornai, naki bo tei kuno bo da rohornani sanmung tong bo bahai? Chini wngkha administration simi rohornai. Hwnkhe chini ma'am Nilam no to chwng bwswkang kasulaikha. Hwnkhe kasulaimani adino rohorliya wngkha, bara borok soi podro ri kwlangkha. Hwnkhe tini teisa phai sabai koini degree bai hwnwi tamo. Hwnkhe chwngno Milono twlangna hinwi sawi chwng masol hwnna. Nini bumung khe mwnai? Ani bumung khe Abhay. Chwngno Milono narwkna hinwi kasulaimani. Abono tini teisa kok Khowaini DO phaiwi chwngno sabaio. Tini wngkha teacher no khe hamya hamya kok sabaio, hwnkhe kaham kaham kok sabaio. Hwnkhe chini ma'am Nilom no chwng adino to rohorya hinwi saiphikha, borok bo direct soi bwrwi kwlangjak. Hwnkhe ma'am Nilom no tini teisa twlangna nai tongo, hwnkhe chwng oro ma kasulaio. Khorokbrwi. Bo subject thanai? Wngkha chini science teacher nai masa thanai, ma'am Nilom no hwnkhe bo masa chwngya hwnkhe chwng bwrwi khe rohornai ba. Missing yang teacher bo kom wng tongo hwnkhe. Hwnkhe tabuk se joto kebo phai de naphikha norok no? Tabuk joto khe phaiya kho. Borok no student norok bo school ni? Chini mo bazar school. School ni. Hwnkhe norok je lama kasumkha bo jaga o? Bazarbari PS. Hwnkhe norok tini khe je maya sakno lama o achuk tongnai? Je maya sak buya, hwnkhe tini bisingo headmistress nongkhorya. Chwng andolon bo paiya. Tei yakaya ta lama na tini? Tei yakaya. Tini khe tei yakaya na? Gara ni por paran di kalango. Jase student ni paja soi tongo. Sa puro bi kalang nong nong bo? IAS. IAS. Nge tini pha phaikha bo? Nge bo tam kok ri tini kha? Tini kha poro tam kok bai salai nai kena hinte sao. Ta headmistress bai borok salai ang. Nge chin Do, thik ase.